Pini ladak nelitum information kelong pen ateng pen, information kelong pen nelitum dak vangphitlo. Tata Mobile pen vangbom pu, thengpi gari vangbom pusi khobor longsi nelitum lapu vangphitlo. Ladak area ke lake pini Adai Hanse arong pu, Bithilangso area. Lasi non ladak agari pen seize pondetpo agari abangke, monit atum abangke nelitum aphan theklong pen katlaplo. Lasi amonit aphan abangke longdundedetlo, gari abangke seize pondetpo. Ko-an kibi do ko sir? Ladak approximate 40 safety bak bi. 40 safety. Gari konat pensi vangbom? Gari khobor kelong pen ke lake Jungthung pensi vangpo, Jungthung area hala punat pensi vangpo. Jungthung pen vanglo, ladak nelitum khang chat. Ke khang nelitum aphan nangtheklong agari abangke, nangtheklong pen agari abangke khanglo. Non laso gari pen athengpi abang nanglitum range office si pondet pu? Non abangke range office si pondetpo, seize pondet, non abangke seize detpo lake. Ante kopi athengpi si nanglitum longpon? La species ke lake Emsal pu. Emsal. Ene la hithi along ador lapu-an bak le jin nanglitum si? Market lake B class si puri, puri abangke di. Si